Hai teman-teman, hari ini kita mau mukbang. Dan hari ini kita mau belanja ke supermarket. Ayo kita beli. Maaf tadi ada suara kakakku ya guys ya. Wow, kita beli apa ya? Kita beli chicken yang rasa pedas aja ya, gak apa-apa. Terus buat yang manis-manis atau yang pedas-pedas, kita pakai yang apa? Oh, semuanya kita beli ini, semua varian. Terus kita beli apa lagi ya? Terus kita beli ini juga. Terus kita beli es krim buat minumnya dulu gak sih? Nanti kita haus guys. Maaf kalau rada ngeleng. Ini kita kasih corn dog gak sih? Nah ini keranjangnya penuh guys. Udah. Maaf tadi iklan guys. Waktunya makan. Pedas banget sumpah guys. Ini tuh level 50. Maaf itu suara adikku. Maaf ya kalau sedikit berisik gitu. Sekarang varian jamur guys. Tuh. Enak banget guys. Sekarang kita coba yang chicken dulu. Pedas banget ini guys, chicken baladonya. Aku mau sop dulu, makan sup tahu. Enak banget guys. Enak banget guys. Nah, makasih banyak. Maaf ya guys tadi iklan. Dan sekarang aku mau jualan dulu. Ini harus cepet banget. Bisa aja sih. Apa aku tuh lagi pakai suara asli, soalnya suara Google susah. Ini alhamdulillah.